Mayang lambam ton klabasigi General Secretary ni thupajabani masi pangthokchariba Thouram masi Hourakhiba chahi 2023 gi May 3 dagi chatharakpa hatraba kuki narco terrorist singna Manipur bu macet thugainaba akogi separate administration talakpada Manipur si awaba phibam mamada oirakhibadida irei pak iramdam masigida magta kandaba yadi haidana maikai khudingdagi songthorokpa mayam singdugi maraktagi masi khoni sinjariba laisu katpagi yamna samna honajariba Thouram masi thawai pontha oikraba mingoina palabada Waikhom Nilkamal Elias boicha aduga miyamna mahaku nongpok yurelba haiba mingthon piduna kaikhumna khraba sigi anirak suba Leikhidraba gi anirak suba sahiga mari lenna pangthokjabani haiba Thouram masi akhoi pangthoktaba yadi haiba wakhalom amada chathajarakpani maramdi ngasi thoiba thongdok jupawal loidriba thongdok asibada mangjaba imungi miyoising khaktamak awaba nanghobagi phibam amada oirakpa leipakna su masigi miyeng changbidaba aduga leiminariba matamduda thokhriba sigiba mayam ama thawai pontha pikhraba mayam sing adugisu apunba kholaw amta lakpidaba tuna club ki oina khoigi club ki oina chatkhiba misam oibanina makini sing Thouram se koi pangthoktaba yade makumba misaksi atangbani haina pangthokjabani tasengna hairabada hujiki Nilkamal si ngang oringidigi hauna sana khonabada yamna thawai yaujarakpa lebaki yam khanjarakpa mina injhaluba leitana masada inborn quality oina lebaki muta kathok ngambagi thona adu leirakpa misak amani haiba miyoyasi yamna laibak thiba thodok thokhibadusu maksi merchant navy oina leirambadagi mai commission chatnanaba tha ahum khak suti phangba tha ama khaktamak ngairaba matamduda masai Manipur gi Erang asi thokchalakpadagi kanasu hongnaruba tawdana masana ai lebaki muta kandaba yadi lebaki kahinba yadi habagi wakhalona mang tharaga chakhibani club asina angamba mateng tawdana makidamta yam honajaki hojikso dum honakhini makha taba magi thabak Thouram sing pangthokhini duga stage uma makya pina club sida khinsi habagi wakhalon khidokpirakpa koi mamangdagi mafam yengaga hojik fawa leijaribani soidana magi damta sokai tawbigani khoigi damakta lekai mari gi puriba club asigi silaga sakhiba mo ibana khoina yamna lumna laujaraga haiba misaka sigi ngasigi Thouram se pangthokjabani.